An ki woro madit amito akwany kare man apwo rwodi me acholi ladit kacimiro apire ladit apwoyo tutwal dong ladit an atye ki lega bot in koni ka aloko man luryeko le luming mukene kadi giloko ni aa dano mwaka peya oo pyerabic pud otidi myero pe ocit alok ki rwot ento gin pe ngeyo ni kwiri kwiri onongo ryeko kwiri onongo ryeko pe tye i pe tye i mwaka pe tye i bedo dit kwiri onongo ryeko pe tye i mwaka pe tye i bedo dit en weko inongo cawa mukene jo mukene mwaka pyerabic pyerabiro dok kwede malo pe giromo lwongo kacokke me kaka pien kadi bed tye nyo kadi bed pe weng lwongo aroma lok mo ma loko ma nyako nyige nongo peke ineno co pi man wun jo mukene myero wunge ni kwiri onongo ryeko pe tye i mwaka nyo pe tye i bedo dit kumono ba pwoyo rwot lega tye kuman bot in ladit, ladit rwot lega tye boti ni ka ce twere wek myel ducu me tekwaro acholi ocak dwogo i bar kome piny okweyo ladit. Kono orak, kono bwola, kono adungu, kono dingding, kono ajergi, kono agumagi wek odug i bar. Pe giweko alok man ladit ka ce kit peny mo obino nyo intaviu mo obino ni aa ka imito nongo tic myero imiye myel me tekwaro acwali adek angwen mo ki wer iye ibinongo ni acwali obipoto piny enini. Nongo myel ngayogi bikos ngo otero kare malac mere ngo acwali pe ngeyo lok ki tekwaro mulega laeni ba ladit anga peko mo keken ladit ka ce twere yab program me ngo me tekwaro obed radio iromo keto calo iromo keto calo like ceng abic ceng abicel me ngo meno bedo ngo tekwaro me acholi wek dano obed ka pwonyo lok me tekwaro ineno. Pien ka ineno bot ladit kombeddi ka ineno dano tye ka dongo macalo labany kit mo keken ineno en wek inongo kome inongo wa nica nica ngo nica awinyo ki nget mo ma dong dano madit ma ka yet pien pwony peke ladit pwony pwony a ki kwene pwony a ki bot Rwot ineno wee ka iwinyo dano madit ma dano mwaka pyerabic pyerabicel dok ki malo yec aye a winyo i kwar i ada ladit eni pe leb marac ba en man watye i pwony gitye i pwony. Ki dong Lubanga ma pole ngeyo ni nyo Lubanga ma ocweyo dano ni ngeyo ni ngo ngwec mo makwar peke ngwec weng col ci en aye nongo ducu ngo man bino calo adwogi pa ngo adwogi pa pwony meno peke neno ladit pe ka pwony tye olo dano romo poko apokapoka dano romo bedo ki apokapoka ni ngwec ngo ngwec pe kwar ngwec col neno wee. Mono oromo ningo ka lutini tye ka cito woko lutini bedo ka lweny bedo ka kwo ki blame anga nyo koko bedo anga koko bedo wi lunyodogi ineno co pi man in calo in rwot me acholi gin mo keken ma timme i acholi ka eni ma dok i lok me tekwaro nongo koko weng tye i wi in neno ladit rwot mo lega me acel eno ba lega me aryo tye kuman ni ladit alegi bene kwany kareni kong bene bal kong ci wili ladit alega alega lok ki jo ma tung tye tic lok ki litino acwali ma gitye ka tiyo cente on social media ni tiyo cente gire pe rac ento ngo guti cente i yo me woro ngo gini pe kome ma lok man laditi oo ka mo ma dong ngo inongo jo ma gitiyo cente on social media ni ma ka gunongo gin mo tye ka lweny nyo onongo gin mo tye ka timme marac ki onongo gin mo tye ka neko wede ka wang cito ka laro moni ka wang cito ka juko jo me lweny-nyi cako recording videos nyo cako mako videos ka wang cito ka laro mo ma kitye ka nekone aneka-ni cako recording videos wek ngo wek ecwal on social media ma mege nyo platform ma mege ineno wee wek enong cente madwong ineno co in pe ikonyo ineno wee an pe mo keken Lok etiyo cene social media bedo ocako kelo caro bot litino acwali mukene ma kadi gunongo lunyodo gubalo bedo ma kong mo ka wang aa woko ki gang me cito ka mukene me loko wange inongo jo mukene cako mako vidio cako mako wa cal weng me wek ecwal on social media ma mege nyo platform ma mege wek enong cente ineno mogo ducu en rac pe ber ineno wee co en awaco ni ka ineno gitye ka tiyo cene on social media guti cene i yo me woro pe i yo me ming ming ineno wee. Mulega en ladit, apwoyo twatwal Rwot Lubanga miti gum ladit Rwot.